Nan selanjutnya mak, iko nan sesi koko terakhir ko mak. Ko. Bungkuk sarweh tak kadang. Sangi hiduang tagang kaluan. Apolo makna ko mak, kano kalau dibaca pocoko lain lo rumitnya ko mak. Cara manjalehnya ko mak surah lah mak. Nya tu tabalik latak cik mah. Baca roh mat tu mak. Iduang sangi. Tagang keluan. Iduang sangi tagang keluan. Tagang kaluan. Ya. Kau misalnya taranak kau. Kabau. Kalau awak bataranak je kabau. Ya. Kalau iduangnya sangi keluan tagang. Ya. Iko gali pemutus tali. Tunggu dulu sabalun mak lanjut. Wajah lian nang kaluan kok kan nan tali. Nan dari iduang kabau kemari kau. Ayo tu nang kaluan ya. Kaluan. Ayo. Kalau kabau jahe. Ya. Keluarnya keluar api. Ada kili-kili api. Iya, ada kili-kili tapi tu. Iya dua. Tu nang kaluan gua suana kau. Iya, nang kaluan nang talinya. Ya. Nan api kau kili-kilinya. Ya. Jadi kalau kabau awak jahit takang kaluan kau, aduh wek kili-kili api. Nya sama rentaknya seketik nak memutus tali sakit iduangnya lain, iduangnya sakit dua. Jadi itu secara fisik dah. Fisik tu. Ya. Apakah ada? Apakah ada orang di negara yo nan iduang sangi kau kini ada? Iduang sangi tagang kaluan. Tagang kaluan. Nya panyipaknya. Kalau orang nan panyipak kau dikiaskan, jo manau sarweh. Nambungkok sarweh dari payah mengadangnya ndak kalau di minyak le do. Kalau di minyak jo api diangai sengenek di bawahnya mah jadi pelurih balik kan. Bisa jadi urui. Ya akonya lah manau sarweh. Lah payah mempelurinya. Allah di situnya kau ya. Iya. Jadi kalau dibawa ke tengah masyarakat, sifat kau sawananya kan harus dihindari. Harus bermusyawarah segala sesuatu. Jangan awak tagang keluar. Nang lama di awak se. Kecil orang kau, lama di awak seduk surang kau. Iya. Lama di sanduk CI lama di den. Kalau bahasa ada kan sanduk CI lama. Nang lama di nyo setari. Iko nan tagang iduang sangi tagang kaluan tadi. Iya. Dan kemudian iko ndak boleh kau dah. Ndak boleh sawananya ke kasuri tularan kain, kecupak tularan batuang. Karajonan harus awak jauhi di dalam nagari. Sajak dari dalam suku Jokaun. Dalam saparui. Awak kalau iduang sangi, awak di dalam sainduk Jawa saja, adik-adik sama menyingui awak. Tiba awak kok terpasonanya meletak kopi sudah lapai, nyala menyingui. Ndak donang kailok le tu. Jadi jam bai iduang sangi kok andanya. Tagang kaluan. Tagang kaluan. Nyagia keluar api, diorang beko ba kiri-kiri api. Ndak bisa. Lapayah main ngozok kita. Jadi kalau karehnya sekali lagi dagingnya depen suruh putar situ. Iya. Jadi memang nama maknanya tu usah di karajuan dan iko. Iya. Sebab ikoko kan contoh-contoh kehidupan masyarakat nan dilahirkan oleh simbol tabie di nagari. Ya. Di dalam tabie rumah dalam baralek suok kita dulu masa saya suak kan ada tabie paco-paco namun. Anan tabie paco-paco ko nan di lingkungan jo kain tiga rupo. Ya betul. Itu secara fisik nampal yang contoh nampal yang sakahnya. Nan isi di dalamnya kok kan kain-kain lebih kain. Ya. Anang kelebih kain kok kan ada kalau bahasa kini bahasa sesu ada poal. Ya. Ada cita kasa, ada jerjet, ada borkan, ada sutualui, ada orkansa, ada tisu lah cara segala macam. Itu kan simbol dari intelijensi masyarakat, jo simbol kekayaan masyarakat. Keberagamannya. Simbol kok kalau awak satu di dalam itu jelas tagang keluhan. Awak masyarakat banyak kok. Kalau masyarakat banyak kok nan sanduk ci lemak di den nan diurang sekalo iyo nan di awak sekalo iyo nan diurang sekalo bukan kok lah sansai di negari kok. Nyo jingui awak lalu di lapau durama. Jadi apa namanya nak bungkuk sarwe kok. Nak mau diluru ya. Nak mau diluru ya. Aponyo jan awak bungkuk sarwe. Iya. Ijan
sangi iduang tagang keluar. Tagang keluar. Jadi jangan awak egois. Aku masuk. Oh, bahasa anak muda kok egois kok. Jangan awak egois. Iya. Nanti awak senang badangah. Iya. Nanti kawan bikolah. Iya, itu kan ada lain lebih itu aja leh. Kalau lah nanti awak sana menengah itu kan berjalan surang nak dahulu. Berjalan madu nak di tengah. Sudah ke belakang menungkak. Sudah di mungko melendung. Iya. Kalau berjalan surang nak dahulu, segala sesuatu nan di kerajaan dalam negarinya itu nanti nyosop turui itu berjalan surang nak dahulu tuh. Ikunan karyati bungkuk sarwe ke ya. Lah dia ngangai juga pindah. Indah bisa dilurui kan ke dipangga. Enggak mual lah. Lah diurui minyak mau dituju bantuannya. Tagang kaluan, sangi iduang. Sangi iduang, tagang kaluan. Ya jan ditiru. Kalau bahasa hariko, ikolah sifat egois. Iya. Yang ataupun kemudian sesuatu perbuatan atau sifat yang ndak muah nyorubah karedinyo bahkan ndak atinya kau ndak boleh apalagi pengulu pengulu kalau latagang kaluan ko andeh tuan Allah Allah membantunya di narami mantam buminya maria mantam tanah aja latagang kaluan iya. Jadi itulah yang dapat kini kita ceritakan di sana. Sebenarnya banyak tadi ya, lebih jauh kita bisa ceritakan, tapi insyaallah ke depan kita cuba cari balik tentang makna dan surah nama kata. Iya mana? Karena sebenarnya kadang kau sana ketika kita menyurahkan pun tas adolah perluinan balik kita surahkan. Tas sangkui taiko itu kan. Iya. Model tadi dia ulah mencari pinjai hilang si kapak. Nyu carinya pinjai hilang si kapak dan banyak hal-hal lain yang mungkin kita padalam lainnya. Tapi intinya marilah tetap dukung kami di Saluk Kreasi, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi kita bersama dan kita bisa bertambah kepandaian dan kesadaran. Semoga hendaknya di situ. Dan padona mudo jara gulai kau adonan cameh nan ragu kami surahkan bersama-sama. Tanyakanlah di kolom komentar. Kami dari Saluk Kreasi Adiko mundur diri. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.